Halo teman-teman, kembali lagi di channel di Raggi Pets and Animals, channel edukasi dunia binatang. Kali ini aku mau membahas jenis-jenis burung cendrawasih atau burung surga di Indonesia. Nah, aku akan menjelaskan tentang hewannya dulu baru menjabarkan jenis-jenisnya menggunakan gambar. Tapi sebelum lanjut, aku minta bantuannya teman-teman untuk subscribe dulu channel di Raggi Pets and Animals dan jangan lupa nyalakan belnya biar teman-teman bisa menambah ilmu seputar dunia binatang. Nah, aku akan mengabulkan request dari subscriber setia kita yaitu Kakak Alfa Rizky Ramadan. Burung cendrawasih adalah anggota famili Paradisaea dari ordo Passeriformes. Burung cendrawasih biasanya ditemukan di Indonesia bagian timur seperti Papua dan Maluku. Kemudian ditemukan juga di negara lain seperti Papua Nugini dan Australia bagian utara dan timur. Burung ini dikenal karena bulu burung jantan pada banyak jenisnya memiliki warna yang indah, memanjang, dan punya fitur rumit yang tumbuh dari paruh, sayap, ekor, atau kepalanya. Sebagian besar burung cendrawasih hidup di hutan tropis, termasuk hutan hujan, rawa, dan hutan lumut. Hampir semuanya merupakan penghuni pohon soliter, dan beberapa spesies telah tercatat tinggal di hutan bakau pesisir. Sebagian besar spesies memiliki ritual perkawinan yang rumit, seperti tarian atau kompetisi pada banyak burung pejantan. Preferensi burung betina sangat penting dalam membentuk perilaku kawin pejantan dan pada kenyataannya bisa mendorong evolusi kombinasi ornamen suara, warna, dan perilaku burung tersebut. Masyarakat di Papua seringkali memakai bulu cendrawasih dalam pakaian dan adat mereka. Dan beberapa abad yang lalu, bulu cendrawasih ini banyak dijadikan sebagai bahan dasar pembuatan topi wanita di Eropa. Perburuan bulu dan perusakan habitat telah menurunkan status beberapa spesies ke status terancam punah. Dan juga perusakan habitat akibat penggundulan hutan sekarang menjadi ancaman utama burung cendrawasih. Oke teman-teman, itu tadi sekilas penjelasan tentang burung cendrawasih. Sekarang langsung aja masuk ke jenis-jenisnya burung cendrawasih di Indonesia.